Azul fell-ak ay anaẓur-nneɣ. Azul fell-ak a Sayd. Azul fell-ak a Sayd. Ass-agi ad nfares tagnit, makka i d-nemmuger amedyaz-nneɣ Lmulud At Ɛmer Ugelmim si taddart n Bab Ṛeḥman, dagi deg At Wasif. Ad aɣ-d-yawi yiwen usefru ad yili di lxaṭer-nwen merra. Asefru-agi kan wwiɣ-t-id, qqareɣ-as temẓi i ixeddmen ɣef temɣer. Ilaq bnadem ad ixemmem ɣef temɣer-is si temẓi. Mačči arma yewweḍ d amɣar, umbeɛd ad va regretter asgi d-iɛedda. Qqareɣ-as ihi, a bnadem sɛu leqrar. Ddunit tewɛer tura mačči am zik-nni. Ma teɣliḍ ḥedd ur k-iẓer. Ula d mmi-k ad k-yenker ma yerfed-ik siwa Rebbi. Tewɛer zzyada n temɣer, tarwiḥt ma tenṭer siwa lmut i d-tettmenni. Mmugreɣ-d Dda Lmexṣar deg ubrid la yettmenṭar, walaɣ-t kan iɣaḍ-iyi. Liḥala-s am uɛeṭṭar s uḍelliḍ icekkeṛ yessutur tin n Rebbi. A mmi-s ikseb abaẓar, iḥseb adrim s umelyar, yeǧǧa baba-s d abuhali. Yelli-s n medden tewɛer, lbaṭel ma yerna aḍebber, d lehlak ur nesɛi ddwawi. Uɣalen leɛbad lekfar, lqum d ayen yexṣer, s lɛar mačči ad yesseḍḥi. Yefxer wi llan d aɛiqer, ur nuri umeqqar wala dderg am tagi. Ya lmumen ḥader issin, yelha win ittweṣṣin, di ddunit kullec ad yekfu. Xdem lxir i lwaldin, ar ɣur-sen iḥnin, ad k-imneɛ Rebbi si deɛwessu. Ddeɛwa lxir win i tt-yewwin, ḥseb-it si lmumnin, d agerruj ur nkeffu. Tanemmirt-ik, argaz.